Kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya 2026 mu kakaro umwaka wa 2025 umuryango wa bene Samura gukorera ku mbuga ngurukana bumenyi bo mu gisagara ca Bujumbura bakoze ibikorwa rusangi ndetse no gufasha imfuvyi mu ntumbero yo gusozera ikiringo cabo bakiyunga n'intunganyo nshasha y'intara zigize igihugu cacu c'u Burundi. Ivyo bikorwa vyatangujwe n'urugendo rwabakwiye kuri Petit Seminaire rubajana muri quartier Gisyo, zone Kanyosha, commune Mugere mu ntara ya Bujumbura. Aho naho bakoze ibikorwa rusangi vyo gusukura imifurege icamwe amazi. Inyuma yaho baciye baja ku bitaro vyitiriwe Umweranda Rosero, Hopital Sainte Rosero mu kigo Isange. Ico kigo kirimwo abana b'imfuvyi n'abana bagendana ubumuga. Aho naho bagiye babashiriye ibifungurwa bigizwe n'umuceri, amasabuni n'ibindi. Ivyo vyose bikaba bifise agaciro k'amafaranga ngana ni miliyoni 3,721 vy'amafaranga y'amarundi. Urongoye ico kigo, Sœur Marie Patience Bakengula, yashimiye umutima n'ubwitangi bwa bene Samuragwa bagize bakiyumvira kuri abo bana. Yashimye n'ingabire babazaniye akaba yabasabiye umugisha ku Mana. Abo bene Samuragwa bari bashigikiwe n'amashirahamwe atandukanye nk'ishirahamwe ry'ubwishingizi ya Jiko, ibitaro Tanganyika Hospital, ishirahamwe ry'ubwishingizi ya Assurance Bic, uruganda rukora amarangi Best Paint Company. Mwijambo y'urongoye bene Samuragwa mu gisagara ca Bujumbura, Innocent niyo nizigiye yavuze ko ivyo bikorwa babikora mu gutsimbataza iragi basigiwe na sogokuru Petero Nkurunziza uwahoze atwara igihugu cacu c'u Burundi. Ivyo navyo akabari ugushigikiza leta ibikorwa vy'iterambere mu gukora ibikorwa rusangi hamwe no gufasha imfuvyi n'abapfakazi. Umuryango wa bene Samuragwa bwambe na mbere nashaka kwamenyesha ko watanguye mu mwaka wa 2019 umuzo waho twadejeje kuronka Samuragwa mu mpera z'ibihumbi 2019 twinjira mu 2020 twari dufise intumbero zitatu. Izo nazo ni gushigikira leta mvyeyi, leta nkozi irongowe na Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi, aho atutumirira bene igihugu twese kubaka igihugu cyacu catwibarutse kuko atabava mu mahanga bazoza kubaka igihugu cyacu. Naco gituma mubona twatanguye muri bikorwa twakoze no munsi twatanguye ibikorwa rusange byo gusukura imifurege isanzwe iri muri quartier Gisyo, zone Kanyosha, commune ya Mugere. Twejeje ivyo bikorwa aho twari mu ntumbero imwe twaciye twifadikanya n'abandi basanzwe badufata mu mugongo amashirahamwe yo mu Burundi twovuga nka Jiko, Assurance ya Jiko, Assurance Bic na Tanganyika Hospital, aho bari baje kugira ngo badufate mu mugongo mu bikorwa vyacu. Twari twitwaje agakemanyi mwirerero sanzwe rireza abana bagendana ubumuga utandukanye kandi harimo n'imfuvyi. Aho ni mu ntumbero yo kugira ngo dushigikire tugendere iragi twasigiwe n'uwahoze arongoye igihugu cyacu c'u Burundi Petero Nkurunziza, aho yitaho imfuvyi, abapfakazi n'abafise amikoro make. Kandi ivyo bikorwa byose tuko turabikora tuko turubaka igihugu twongera tugiteza imbere muri ya ntumbero y'imbona kazoza 2040 igihugu cifashe 2060 igihugu giteye imbere. Kuko ivyo byose ndushaka kubishikako hariho abana bavukanye ubumuga tudashobora kugira ngo tubashigikire muri ibina biri baba bakeneye. Ico gitwa mwabonye twitwaje umuceri, ibiharage, isukari, amaji n'ibindi bintu bisanzwe abana bakenera byose bya bifise agaciro k'imiliyoni 3,721. Ibikorwa byose dukora tubikora mu bwitange bwacu atawo turiko turiruka inyuma canke atwiruka inyuma, no kwitanga kwiwacu niko kabiya dufise kuko nta muntu atwobrije nta muntu adutegeka ngo kora ibi. Mu dutera nuko umurundi wese ahari hose yo kubaka igihugu ciwe.